уллу алимлерден, илмугъа етишгенлерден Магьаммат-Мухтар-гьажи. Шо бизин юртда бир оьлю болгъан заманда шо гелип айтды, шо Айгум-гьажи гечингенде къабурну уьстюнде. «Мен дагъы нейин айтайым бу гьажини?» — деди. «Шуну яхшы бир хасиятларындан айтайым», — деди, шо айтды. Магьаммат-Мухтар-гьажи прямо къабурну уьстюнде. Шо Доргелиден Махачкъалагъа гелемсе де, Махачкъаладан Доргелиге барамса да, Абдурагьман Сугъурну уьстюне зиярат этип бир де гелмегенмен, гелмейди шу, деди. Нечик алгъасаймса деп, ярым сагьат алдын чыгъып Доргелиден, гирип Сугъурну уьстюне де дуа да этип, шолай геледи шу. Шу амалда таман шуну Аллагьу Таала, иншааллагь, Аллагь янында къабул этер деп, шону арив гёрюп айтады шу. Неге, уллу алимлени къырыйында алимлер бизин биз. Шо гьар затны англайгъан адам бар. Олар шо Абдурагьман Сугъургъа барса, зарал боладымса, шо бир бидъалардан болгъанмса, шо илмугъа етишген адам бизин девюрюбюзде, биз оьзюн таныйгъан вакътидеги алимлер де оьзюню илмусуна мюкюр, шо Магьаммат-Мухтар шодан айтамыз да, шону арив гёрюп айтады чы, янгыз мен тюгюлмен чи. Нече халкъ бардымса, шону тазиятына бары да халкъ эшитди шону. Шогъар Ясинни охумай бир де къоймагъанман. Барагъанда да, гелегенде де гиреди. Мен шогъар бир уллу узру болуп, бир от тюшген чабагъандай, шолай гете къалмагъандан сонг деп айтып. Неге, шо заманда гелген адам бир де бошуна къалмай.